Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёсты асфальтэн шобыртон ужъёс 10-тӥ куарусёнозь йылпумъяськозы. Асфальт куинь сӥен луоз, туннэлы кыкез быдэсак валемын ини. Эмчиос диспансеризациез ортчыны ӧтё. Балезино ёросэ элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос асьсэос вуылӥзы. Каргуртысь тазалыклы сӥзем форум ортчиз. Покчи классъёслы удмурт кылъя электрон учебникъёс быдэс Россиын вылӥ дунъямын. Туэ пӧсьтолэзе соос вань эскеронъёсты ортчизы. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёсты асфальтэн шобыртон ужъёсты 10-тӥ куарусёнозь йылпумъялозы. Со сярысь вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Сюресчиос огъя ньыль иськемез вӧлдо. Асфальт куинь сӥен луоз, туннэлы кыкез быдэсак валемын ини. Табере уен-нуналэн куинетӥзэ вӧлдозы. Со сяна, мукет ужъёсты быдэстыны кулэ на. Со гожъёсты, сюрес пусъёсты, кенеръёсты пуктон. Сыӵе кунӧрилэн куронъёсыз. Тодады вайтом, выжез усьтыны чакламын 19-тӥ куарусёнэ. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемын федерациысь куноос. Эмчиос диспансеризациез ортчыны ӧтё. Тазалыкез эскерыны луэ интернет пыр но, со понна нимысьтыз сайт кылдытэмын. Садип.ру вотэс бамын тодыны луэ, кытын но кызьы ортчоно диспансеризациез. Анкета гожтыса, нимаз адямилэн тазалыкезлэсь ляб палъёссэ шараяны луонлык вань. Балезино ёросэ нош элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос асьсэос вуылӥзы. Каргуртын тазалыклы сӥзем форум ортчиз. Глафира Ковырзина улэ Балезино каргуртын. Тазалыкез эскеронлы сӥзем форуме нырысетӥосыз пӧлын вуиз. Ог нуналэ кӧня ке ӧнерчиосты ортчыны дыртэ. Ижкарысь эмчиос уго ёросэ ӵем уг вуыло. Туж та умой. Котьку но мыныны ум быгатӥське больницае. Ужмы гуртын трос. А туннэ тӥни веразы, что лыктэмын шуса, и дыбыр. Дыбыр лыктӥ. Ваньзэ дыр ортчо. Кӧня вуо, ваньзэ ортчо. Здоровьеме тодэме потэ. Тазалыкме тодэме потэ, кыӵе луоз. Мон потому что стадионэ ветлӥсько. ГТО сдавать кари, здоровье кулэ, сила кулэ. Лулчеберетъя «Дружба» юртын тазалыкез эскеронъя быдэс урам кылдӥз. Татын ик кардиолог, онколог, терапевт. Котькуд мылкыд карись пӧртэм эмчи доры вазиськыны быгатӥз. Интыын ик анализъёс лэсьтылӥзы, кулэезъя Ижкаре эмъяськонние йӧнатӥськыны ӧтён басьтылӥзы. Тросэз мынэ кардиолог доры, мынэ терапевт доры, асьсэсты учкыны, но мукет специалистъёс доры но мыно тросэз, лачак мыно калык. Мӧйыосыз лачакгес. Зӧк аресъемъёсыз, пиналъёс садикысь вайизы вал, со сяна пиналъёсын огназы ичигес лыкто. Тазалыклы сӥзем форумлэн кичӧлтӥсьёсыз элькунысь Кун Кенеш но тазалыкез утёнъя министерство. Балезиноын ортчем пумиськон 12-тӥез ини. Куинь ар ӵоже ёросъёсы но каръёсы потаса, ӧнерчиос пӧртэмлыкъёсты но синйылтӥзы. Кылсярысь, гуртъёсын улӥсь калык тазагес. У городского населения более высокая стрессогенность, потому что человек, живущий на селе, он живёт среди природы. Он может, как сегодня говорили, снять стресс даже той же физической активностью. Вот когда мы проводили форумы в Устиновском районе, Индустриальном районе, в городе Сарапуле, повышенное артериальное давление. Матысь нуналъёсы ини эмчиос Яре потозы, тазалыксэс эскерыны ӧтё озьы ик Юкаменск ёросын улӥсьёсты. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Парсьёс пӧлын вӧлмись кышкыт висён, африкан чума, шаерамылы матэгес вуэ. Соин валче ветеринария валтӥсь управление но Россельхознадзорлэн управлениез нимысьтыз ужрадъёс ортчыто. Парсь вордӥсь возёсъёс азе чурыт куронъёс пуктэмын. Пичи Пурга ёросын кык возёсъёсын парсь вордо: Вуж Мынья свинокомплексын но УАССР-лы 10 ар нимо эштосын. Отын берло дыре кышкытлыклэсь утиськонъя пуктэм вань куронъёсты сак чаклало. Та хозяйствоосын ужаны кулэ, удмурт сямен вераса, соос, значит, ворсан амалэн, соос ворсаськемын луыны кулэ полностью, отчы нокин но посторонний адями не должен ветлыны, пыраны. Ужасьёсыз отын гуртазы даже уг лэзё соосыз парсь вордыны, малы ке шуоно, со может передаться кариськыны мукет адямиослы. Ар кутсконысен 26 миллиард манетлэсь трос вытъёс но мукет тыриськонъёс вуэмын элькун бюджетэ. Мимален ӵошатыса, со 15 процентлы тросгес, ивортэ вытъёсъя федерал службалэн элькун управлениез. Тужгес но трос коньдон ваё мувӧй поттон, обработка но вуз карон удысъёс. Удмуртилэн бюджетлы но пӧртэм кун фондъёслы тыриськонъёсыз ар кутсконысен 13 процентлы кулэсмизы. Федерал бюджетэ элькун 40 миллиард манет пала ыстӥз ни. Юртъеръёссылы выт тырон сярысь уведомлениосты улосчиосмы 15-тӥ коньывуонысен басьтозы. Али котькуд кузёлэн дырыз вань на чакланы, шонер-а лыдъямын чотамын коркалы яке квартиралы выт. Янгышъёс луыны быгато, соин ик юмоке шедемлэсь азьвыл ик утиськоно, ӵекто ӧнерчиос. Тодады вайтом, табере юртъер понна вытъёс кадастр дун вылэ пыкиськыса юнматӥсько. Базаосын янгышъёс луыны быгато, шуом, янгышен пусъемын площадь, яке янгышен пусъемын, кыӵе та ваньбур, соин кадастръя дун но янгышен лыдъямын луыны быгатэ. Янгыш шараямын ке, вазиськоно кадастръя палатае но со янгышез тупатыны куроно. Россиысь водительёс нылпиосты автомашинаосын нуллон куронъёсты ӧжытгес тӥяны кутскизы, ивортэ МВД-лэн пресс-службаез. Озьы ке но, ар кутсконысен 3,5 сюрс секыт учыръёсын 4 сюрслэсь трос пиналъёс сӧсырмыны шедизы, 150 палаез быризы. Уноез пиналъёс креслоостэк вылӥллям. Мимала та вакытэн ӵошатоно ке, лыдпус 2 процентлы ичигес. Пиналъёсты нуллыны креслоын али кулэ машинаосын. Туэ югдур луиз сыӵе, 104 водитель кутэмын креслотэк, пиналъёссэс нулло креслотэк. Кылем арын таӵе ик периодэ 25 адями гинэ. Полиция ужасьёс пусъё: авариосын нылпиос сӧсырмем яке бырем понна быдэсак янгыш водительёс. Ӵемысь со асьсэос, анай-атайёс яке матысь чыжы-выжыоссы. Россия катрадлыкъя 12 аресозь пиналъёс кресло вылын яке нимысьтыз юнматэм интыын пукыны кулэ. Сюрес вылын югдур арысь аре воштӥське, автомашинаос тросгес луо. Соин валче катэз тӥяса ворттылӥсьёс но йыло. Выль дышетскон арысен IT-классъёс ужаны кутскизы Ижкарысь 19 школаосын но Сарапулысь но Воткаысь быдэн одӥг дышетсконниосын. Отын математика, информатика но физика предметъёс валтӥсьёсыз луо. Ижкарысь 86 номеро лицейысь IT-классын 27 кузя дышетскисьсы. Та класс отын нырысьсэ усьтӥськиз. Ужаны кутэмын вылӥ тодонлыко дышетӥсьёс. Лицейын 2002-тӥ арысен инженер ӧнеръя ужало. Со пиналъёслы бадӟым луонлыкъёс кылдытэ робототехникаез дышетыны, бӧрысь техникая вузъёсы пырыны. IT-классъёслы дышетон программаез кылдытон бордын шаерысьтымы валтӥсь вылӥ дышетсконниос ужазы. Пуктэм ужпумъёс бадӟымесь. «IT-вектор образования» проектэ шаерысьтымы 42 дышетсконниос пырыны кулэ. Куриськонъёсты дышетонъя министерство кутыны кутскиз ини. Покчи классъёслы удмурт кылъя электрон учебникъёс быдэс Россиын вылӥ дунъямын. Туэ пӧсьтолэзе соос вань эскеронъёсты ортчизы. Вераны кулэ, Россиысь финн-угор калыкъёс пӧлын удмуртъёс нырысетӥосыз та бадӟым уж борды кутскизы. Учебникъёсты федерал перечене пыртон понна одно ик луыны кулэ дышетон программа, методика пособие но электрон учебник. Ӵапак берпуметӥез удмурт учебникъёслы уг тырмы вал. Азьланьтоз Светлана Вахрушева. Электрон учебникъя куронъёс туж чурытэсь. Со книгаен тусызъя но, пуштросэзъя но одӥг кадь луыны кулэ. Озьы ке но, ар ӵоже покчи классъёслы сӥзем электрон программа дасямын. Со нырысетӥысен ньылетӥ классозь «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл», «Удмурт кыл» но «Лыдӟон книга» учебникъёс. Туннэ нуналлы тани ортчемын экспертизаез Москваын, научной но педагогической экспертиза. Туж шумпотымон, соос дунъямын умоен. Туннэ нуналлы мынэ асьме элькунын этнокультурной но региональной экспертиза мынэ. Туж оскем потэ вылэм, со озьыен ик капчиен но умоен ортчоз шуыса. Удмурт ӧнерчиос нырысетӥосыз, кин кутскиз но вормиз та секыт ужез. Чылкак выль уж капчиен ӧз сётскы. Нырысетӥ сиез — со электрон учебнике печатламзэ пыртыны. И со печатлам учебник борды ини ми ватсам материалъёс сётӥмы. Со ватсам материалъёс тоже пӧртэмесь луизы. Нырысь ик со основной, валтӥсь материалъёс, кытчы пыризы куронъёсъя, министерстволэн куронъёсызъя пыризы отчы материалъёс, тестъёс шуиськомы ведь, тестъёс, тренажёръёс но и эскерон тестъёс. Со борды итӥськизы на ватсам материалъёс: суредъёс, видеороликъёс. Бадӟым юрттэт сётозы вераськон кылэз радъян бордын ужлы. Людмила Бусыгиналэн лыдӟон книгаяз пырем удмурт гожъяськисьёс сярысь тодыны луоз туспуктэмъёс но вакчияк биографизы пыр. Нош мультимедийный материалъёс юрттозы удмурт кылэз умойгес валаны. Лыдӟыны нылпи ӵалякгес кутскоз, дышоз шудыса, кырӟаса. Соин трос пыртэмын аудиозаписьёс, кырӟанъёс, скороговоркаос, текстъёс. Нылпи быгатоз вераськыны диктор сьӧры, кырӟаны дикторен, кырӟасьёсын ӵош. Аудио но видеоматериалъёс сяна, электрон учебнике тросгес пыртэмын кыллюкам, энциклопедия. Удмурт кырӟанъёсты но калык визькылъёсты куараен гожтыны юрттӥзы Йӧскалык театрысь артистъёс. Удмурт программистъёс Виталий Пронин но Григорий Григорьев пусъё ас удыссыя куронъёсты. Татын ваньмыз вошъяськыны быгатэ, кин вань ке, телефонын ик луыны быгатэ пичи экран, отын шрифтэз воштӥськыны тӥеш, бадӟымгес луыны тӥеш. Компьютерен, наоборот, может, пичигес карыны кулэ луоз. Озьы ик нош требование вал, мед проекторын но учкыны мед луоз шуыса, электронной доскаосын но мар. Вот сое ваньзэ валаса, кызьы ке оптимизировать карыны кулэ вал. Вуоно дышетскон арын электрон учебникъёс шаерысьтымы дышетскисьёс доры вуозы. Соку ик чакламын витетӥ но укмысэтӥ классъёслы удмурт кылъя но литературая дышетскон книгаослэсь электрон версиоссэс лэсьтыны. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткакарын Владимир Высоцкийлы синпелет усьтӥзы. Интыямын со Юбилейный дворецлэн парказ. Синпелетэз усьтонэ пыриськизы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но Владимир Высоцкийлэн пиез Никита Высоцкий. Синпелет бронзалэсь лэсьтэмын. Дано кылбурчилы, крезьгурчилы, кырӟасьлы памятник пуктыны Воткаын улӥсьёс, солэсь творчествозэ дунъясьёс мылкыд каризы. Малпанзэс улонэ пыӵатон понна асьсэос ик 7 миллион манетлэсь ятыр уксё люказы. Монументэз лэсьтон бордын ужазы Ижкарысь скульпторъёс Александр Суворов но Дмитрий Постников. Ижкарын кужымзэс мертазы фрезеровщик луыса ужасьёс. Ужрадэ элькун заводъёсысь тужгес устоосыз кортэз шерись ӧнерчиос пыриськизы. Фрезеровщиклэн ужез капчиосыз пӧлысь ӧвӧл. Быдэс нунал станок сьӧрын сылыны котькудӥз уз чида. Нош таӵе ӧнерчиос туннэ туж кулэ. Ӵошатскисьёс быръем удыссыя тодон-валанзэс веразы, кортэн ужамзэс возьматӥзы. 2 час куспын кортлэсь арбери лэсьтоно вал. Чакласьёс киужлэсь ӟечлыксэ сяна, кибашлылэсь ӝоглыксэ но эскеризы. Озьы тужгес усто луиз Ижкарысь Василий Ныров. Со табере шаермылэсь данзэ Россия ӵошатсконъёсын утёз. Фрезеровщикъёс пӧлын таӵе вожвылъяськон шаерамы нырысьсэ ортчиз. Со одно ик умой сямлы пӧрмыны кулэ. Киын ужась ӧнерлэсь данзэ вылэгес ӝутоно, гош сотэк одӥг ожгар техника но, огшоры улонын кутӥськись ёз но лэсьтыны уг луы, ивортӥзы элькун кивалтэтысь ӧнерчиос. Ижкарын «Экстриму да, экстремизму нет» фестиваль ортчиз. 3000 пала адямиос пыриськизы отчы. Радъямын вал со терроризмен нюръяськонэн огкылысь луон нунал улсын. Тани таӵе йырпуромытӥсь трюкъёсын паймытӥз Ижкарысь Роман Шишкин «Динамо» стадионэ лыктэмъёсты. Спортлэн азбаръёсын кутӥськись та амалэз воркаут нимаське. Усточиос фестивальын тужгес но учкымонъёсыз пӧлын вал. Паймытылӥзы мукетъёсыз но. Экстримен тунсыкъяськон аспӧртэм вормонъёс басьтыны валтэ. Куке вань кужым, мылкыд, быгатонлык ӟеч уж вылэ чӧлскемын. Урод малпанъёслы йырын инты ӧвӧл ни, нош туннэ со уката ик егитъёс пӧлын тужгес но кулэ. Тани туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.